ម្រើនប៉ខ្ញុំខ្ញុំប្រែកំពុងចូលរួមមើលមកថាឡាយនិយាយលេងប៉ុន្តែវាមិននិយាយរឿងអត់ប្រយោជន៍ប៉ុន្តែចង់និយាយថាវាមិនធំដុំណាស់ពេកមកចង់និយាយអំពីការវិនិច្ឆ័យទៅលើរឿងអ្វីដែលយើងអាកាត់ណាអាត្មាធ្លាប់តែឃើញញោមដល់ច្រើនគាត់ត្រូវការវិនិច្ឆ័យរឿងអីមួយអញ្ចឹងណាគាត់គិតតែរឿងផ្លូវចិត្តគាត់ទេគាត់គិតថាចិត្តគាត់ចិត្តរបស់គាត់គិតឃើញមិនគាត់ថាអញ្ចឹងតែម្ដងដូចថាវាអត់មានមូលដ្ឋានសម្រាប់វិនិច្ឆ័យរឿងអីដែរខ្ញុំដែលយើងអាកាត់ថាវាខុសវាត្រូវយ៉ាងហើយនោះក៏វាកន្លងភ្នែកយើងបានម្ដងដែរយើងបានប្រទះវាម្ដងយើងបានលើវាម្ដងយ៉ាងហើយនោះក៏បានប៉ុណ្្នឹងដែរខ្ញុំកាលណាយើងបានឃើញម្ដងយើងបានលើម្ដងហើយយើងអាកាត់តាមការយល់របស់យើងទោះបីវាខុសក៏និយាយថាវាអស់ចិត្តខ្ញុំកាលថាខុសទាំងអស់ចិត្តបងចម្រើនប៉ខ្ញុំអីឡាយទាំងព្រឹកនៅខេនតនេផងញោមណែលបុលញោមធ្វើការចាំអាត្មាមិននិយាយធំដុំទេមកចង់និយាយថាពេលដែលយើងវានិច្ឆ័យអីមួយញោមយ៉ាងហើយណោះឲ្យបានឃើញម្ដងឲ្យបានលឺម្ដងពេលដែលយើងអាកាត់ទៅវាខុសក្តីត្រូវក្តីវាអស់ចិត្តញោមវាអស់ចិត្តខ្លួនឯងគេហៅថាបានសាកសិនពួកអ្នកលេងបៀពួកអ្នកលេងលបែងអីហ្នឹងគេនិយាយមិនខ្មិចគេថាអេអ្នកខ្លះគេនិយាយថាមិនខ្មិចគេថាធ្វើបាបឲ្យបានឆ្អែតមាត់ឲ្យបានឆ្អាប់មាត់គេនិយាយអញ្ចឹងគេនិយាយលេងណាគេថាធ្វើបាបឲ្យបានឆ្អាប់មាត់ចង់និយាយថាប្រសិនបើបានជាធ្វើទោះជាខុសឬត្រូវមកជាឲ្យបានភ្លក់ខ្លួនឯងផ្ទាល់ពួកអ្នកលេងដល់បាយក៏គេនិយាយអញ្ចឹងដែរភាសាគេនិយាយថាម៉េចគេនិយាយថាអេចាញ់មិនជាឲ្យបានអស់ចិត្តចាញ់មិនជាឲ្យបានអស់ចិត្តពួកអ្នកលេងដល់បាយក៏គេគិតអញ្ចឹងដែរខ្ញុំគេថាចាញ់មកជាបានអស់ចិត្តអញ្ចឹងទោះជាគេលេងហើយចាញ់លេងហើយចាញ់ក៏គេមិនឲ្យជន់ណាមួយលេងចំនួនដែរគេសុខចិត្តលេងខ្លួនគេគេថាលេងលបែងបើមានណាមួយលេងចំនួនស្រួយអញចាញ់ឈ្នះមកជាលេងខ្លួនឯងលេងឲ្យទៅអស់ចិត្តមិនឲ្យណាលេងចំនួនទេសេចក្តីហ្នឹងដែលអាត្មាលើកមកនិយាយហ្នឹងចង់ឲ្យញោមបានយល់ទេចង់ឲ្យញោមគិតថាពេលណាដែលយើងអាកាត់ស្អីមួយជាការរើសមិត្តភ័ក្តិក៏ដោយជាការរើសគូសកក៏ដោយជាការរើសគណៈបកដែរនេះទីត្រូវរើសគណៈបករបស់ឆ្នោតមែនទេប៉ែងរើសគូសកដែររើសគូសកងាយរើសណាគណៈបក5ឆ្នាំរើសម្ដងខ្ញុំរើសគូសករើសថ្ងៃណាក៏បានណាឲ្យតែពេញវ័យចង់រើសថ្ងៃណាក៏បានមែនទេមានលុយមានកាក់មករើសហ្មងប៉ាន់គណៈបក5ឆ្នាំរើសម្ដងខ្ញុំកូនកំមុំនេះមិនងាយរើសទេមិនចេះតែដឹងបានទេពេលណាក៏ការបានមែនទេ5ឆ្នាំទៅបានរើសម្ដងហើយរយៈពេលដល់ទៅ5ឆ្នាំខ្ញុំខ្ញុំរវល់អីបានជាខ្ញុំមិនយកភ្នែកមើលសិនយ៉ាងហើយណោះបានឃើញម្ដងគណៈបកនោះណាឃើញទាំងអ្នកដឹកនាំគណៈបកនោះឃើញទាំងពីសមាជិកឃើញទាំងពីរបៀបធ្វើការរបស់គេឃើញទាំងពីកំណត់ទស្សនៈឬយន្តការរបស់គេឃើញពីការចូលរួមរបស់គេឥរិយាបថរបស់គេយើងបានឃើញម្ដងយ៉ាងហើយបានម្ដងនេះហើយសប្ដាហ៍ថ្ងៃវាមិនដូចសម័យដើមទេខ្ញុំសម័យនេះវាមាន Facebook មានអីស្រួលទាំងអស់ហ្នឹងអើបើខ្ញុំមិនចេះប្រើពួកហ្នឹងទេចាស់ចាស់ណាយ៉ាងហើយដល់បានលឺម្ដងបានឃើញខ្លួនឯងម្ដងបានលឺខ្លួនឯងម្ដងហើយអាកាត់តាមចិត្តរបស់ខ្លួនចុះកុំឲ្យគេអាកាត់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងសពថ្ងៃហ្នឹងច្រើនណាភាគច្រើនគឺគេនឹងអាកាត់ឲ្យការបោះឆ្នោតរបស់គាត់នឹងអត់សម្រេចលឺចិត្តគាត់ទេអាស្រ័យឲ្យមានណាមួយចាត់ទុកថាជាអ្នកល្បីជាអ្នកល្បាញជាអ្នកមានមុខមានមាត់ទៅគេថាស្រេចទៅលើអ្នកនាំអ្នកបយលអញ្ចឹងហើយក៏បោះតាមគេទៅអាត្មាមិននិយាយអីគេថាដូចកូនថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសច្បាប់ហាមនិយាយអាត្មាមិននិយាយបាក់ណាទេខ្ញុំអាត្មាគ្រាន់តែចង់និយាយថាពេលដែលខ្ញុំសម្រេចចិត្តទៅលើអីមួយណាឧទាហរណ៍ដោយការបោះឆ្នោតអញ្ចឹងយ៉ាងហើយនោះក៏បានមើលខ្លួនឯងម្ដងឃើញខ្លួនឯងម្ដងខ្ញុំអាត្មាមិនមែនអាកាត់ឲ្យខ្ញុំទៅបោះបាក់ណាបាក់ណាទេមិននិយាយពីរឿងយន្តការនិយាយពីរឿងគោលនយោបាយគណៈបកណាល្អមិនល្អទេ
mà còn là chồng dây thà ca thầm ra chật đầy muối á vì có bay chlong cặp luôn ấy nhưng vì cầm sót á bên này để dương mình pra ca cất ca trẻ thì chà nà luôn ấy không thơ tam kế anh đi viêm ban smart hay nhận lệnh bìa không nhóm mơ phụ nhận lệnh bìa mà về để cái lệnh bìa cái a cặp luôn kể nữa chàng chị em mới chơi cái thằng lên luôn ấy ban bìa xong chặt lại ban chạy chặt á dương thầm ra chặt khâu được trớ có bay thầm ra chặt đây luôn ấy thôi chẳng bao giờ tha pê của lia của man chia pram chnám mới nhôm đại tạp đan mơ phong đại đăng tập thì thường cũng bọc luôn chẳng bệnh tự bọc chnám đòi ngay cái tới tới rồi tự tam kia tam anh tam vuông chẳng vì ở chạy sang đây này dùng luôn anh nhôm chẳng là nhôm chẳng bao giờ tha pê để nhôm sầm rạch chặt từ lừa vay muối tham ăn còn là trong dây thai giang hai nó ban xong cả cả khơi cả lư bọc luôn từ lo chiêng thì dạ pel pram chnam nhôm tay sẽ đáp về chỗ đấy đáp tạm một đòn bị đòn gọi đắng này pram chnam dương là bô thôi nhôm ai mờ rương bàn rọp hiện mờ rương bàn rọp lệnh mờ bắt đào bàn rọp cú chấm này pel tơ nạc là bàn chỉ mình đằng khó trâu thôi chứ mà dân đòi chơi đơn chứ đòi chơi đơn cứ quạt cho chật và đây và đòi luôn tăng sòng ao kê chỉ nẹt ô chỉ nẹt tiền nhé anh ấy vì vì miền bồ hai đồ về nhưng vì miền xa hai để xa anh là tham mình dây đường để vô bài đấy nhưng cái lô mà bàn dây đường cũng là tham chọn dây pì đường à quay đây vì chỉ hai thôi mà dân miền tại trả đất cứ mình phân lực luôn ai hay phân kế nữa thầm sang cây khơi chấm loại muối để tông rừng chấm nưa nhung bao chia mề điện bỏ vào sàn put mề điện bỏ vào sàn put bong thuê ca phần dưới ao mà nô scol bị khâu bị trớ hỏi bong lược tạt xa chắp chấm rừng một cô đang ai đào thằng non phải lo hỏi nịt gì bao bằng hai tô ông pì ông bừa cọ ao sạt một cô đồ nô ai sòm bừa cọ bàn tay quay quay cùm giang cứ nơ lơ sạt nòng làm nòng vào sàn put nè bề đẹp ông ta đằng hói miền phía xa khá đại bề trong bậc cả ở đằng thạc luôn thì bằng luôn ông ta bị thầm mình anh ta tha cốt trong tay chỉ đẹp ra về à hàng quạt ta rồi anh ta tha cốt trong tay chỉ đẹp ra về miền này tha ông trong prap tha quay quay group giáng á cứ một cô luôn có bay đầm na tới đây luôn anh chỉ về xét tờ rừng cho bạc cam phò là một vì ở miền Nam mua sang ở bán này ở miền Nam mua rong bán này chấm này tua bà ông với bà ông tay bà đặt nhà prap kê prap anh tha dưỡng trầm tay chỉ nẹp prap để về sàn hàng quạt ta rồi trầm tay chỉ nẹp prap trầm tay chỉ nẹp bình dương ba bậc hai này à trong chấm nói những nhóm xã phía cha nam mưa ta bây cho ở dưỡng cất đấy tha cho ở dưỡng cất luôn ai bưng luôn ai bàn tay mình men tha mình là vô làm bè thế cứ dơ nó ai cho ta sai bỏ ban phù bỏ phạm tha anh chỉ nẹp phạm nó trong bậc ca tha anh những việc phơi chiêng nhẹ chẳng nè anh ta tha cũng việc phơi chiêng ai chấm này ai việc ngất chiêng dơ việc ngất chiêng anh ta tha cũng nè nhưng bị nó nhôm cha na bị nó bên chơi ai khơi tha bóng trong phạm tha bóng miền sầm mặt tập hiệp non ca bình vô nhẹ ban nhẹ ai đang châu mà đâu dơ bột thang sanh năng cái cha bị cứ tha bằng vẽ dơ hỏi dơ ai chui phạm phơi chơi chẳng bàn ปัตตาไว้ได้สำคัญปองปราบทำแบบอาหารวัตตาเราอันตรำแต่ปราบไอ้ออกตรำปราบนั่งไงเรื่องการดาวเตอเรื่องบัดดาวเตอวิจิตรบ่อนเนี่ยให้พอจะสลายในตรบานมากวิจิตรบ่อนเนี่ยได้เมเรียนบอภาษาพุทธประเด็นยังอยู่เมเรียนบอภาษาพุทธนะยังบานเฉียนเนี่ยรอบอ่านเมเรียนบอประเด็นวิมีนใบลำดับตีมวยการทางเนี่ยปาริยัตเนี่ยปาริยัตนั่นคือเรียนปีตรึกสลายอาการเมลกาอ่านกาเกาะจำนำกาเดินดาวสะสู้ไปปัญหาตั้งอ่อนน้องกาหาทับปริยัติใจเขี่ยจุยไปโยจุยปรับเขี่ยโดยน้องเป็นนักธรรมานใหญ่ปรับโยมก็จะตกทับปริยัติเลยไหลทอมเตสนาเนาะนะจำในตีปีไปโจลำดับดอกเปิงรูไหนเนี่ยบรรทมปีเรียนปริยัติเขาจะปฏิบัติสะตึกสะมือจุ๊บตึกสะตัวมือตาวิญญาณมิดการนาในยังปะในบาดเตยเคยทำวิบตัวอินปีตรึกสไลนั้นดำนาใจมอกตัวอินตรึกสไลเป็นในทางยังเรียนอัตรา
tiền toàn này chẳng á thì anh điện mất từ đây thay giấy đâu phải bạn để bán thôi khi nào được đôi từ đây sao anh đang chập đang trộn mưa từ đây mình tao lọt một trộn mưa sạt mày hãy bạn để bán đồng tiền đó là tí bấy lâm đạp này nẹ qua trừ cứ thà nẹ nẹ bàn lộ rồi chuyện đây luôn này nhá hãy bị chọc trong năng tử xâm rạp và xam phút bóng bên cái đây xâm khăn đó sao vẻ bóng trong tay chỉ nẹ bằng hành phơi tập năng tử ai trong dương bàn tử tuột bởi dõi bì bóng hào dương tốp to từ bệnh giang mạch quý nhưng chỉ rừng bỏ dương tế phải đàn tay tìm tiết nhung rừng xa cả rừng ấy để dương bố chia tới bóng nè và nó thoa mà đá mà nó này chua thoa dương à trai phải dõi bì bệnh chóng rừng ấy dương mặt tốp to vì tay tầm miệng xa cả ấy dương bố chia và chạy buôn và chạy nè để dương thơ rõ đón đấy nhung mình bên cái đây xâm khăn tới lươn không thế và xa một ăn ở nhà ở miền cá bố chia đó bị khổ xa mà nế nó có hai thà mà nó bảo vệ chả cá sân cổ này đòi vật thổ đạp phí chóng nó việc ai rút khác của chị vật thơ ca nó và sân dịch lúc tên là vô thơ ca nó bay bà nó nông màu quên tới việc miền bên áp bạc thoa thì bị lùm bã được với dân sài bộ để sát ai bài thật tử tại vì chỉ rương cái bây cái bọc tê chỉ rương đài lầm mô các bạn hỏi cả cỏ sang cái nữa nhưng bạn đi bỏ ông bật tù vì đường mình sẽ bố trí bỏ mình sao thì tại phóng cùng tay ham đấy nhóm rừng bị bố chiến đấy nhóm tên tay ham thế bọn tay ham tham mấy tên còn là thao bọn mà nói cái đây thông khăn được nông rừng tê rồi tự đào này ca si chọc nóng viên là bây tạp bạc để bạc nóng ta là về lấy dương phát đào thông khăn từ lưu ca si chọc nóng nhóm cần mừng vọt có sáng trên đời rụp riêng cô ở đấy vẫn rồi chỉ ca em bàn ọt nóng tạm vọt tức được sọc mai dưỡng lô tịch đấy nóng mình sẽ đào thơ vọt hay gì mà phê vọt bán mà khai bay vọt có bán vì lúc bạn thơ đồng nào trên châu đấy bạn thấy mà phải xam tập bọn nó về xong là vì là mồm cả bọn thông thông rồi xong rạp chỉ ti xong nặng cả riêng sốt bố hỏi đang thở riêng mà bởi cái này nào bạn để bạn đang chỉ bạn để bạn điểm tới mấy đây nhau mà bạn mơ đấy cái thà thay thay xóm ao dây bường vô bài vậy nào thay mình dễ nhau còn dây vì rương số ta hãy đấy bạn thay dương vì miền nọt cầm đất châu chật ở phương khang cao mình phương khốn vì miền mô lai đó với thay có vùng dây thà mê riêng bọc và xam phút bọn bàn phương riêng chẳng tê to dương phương khốn ai nó ngon nhung phương khốn ai nó ngon bằng còn thà bọn a đây thà bọn chỉ cừu về khắp bọn hai khốn ai thà chỉ cừu mình khỏi tê cả đây hai khốn ai chỉ cừu rồi bọn chỉ đã bạp kê chẳng á anh trâm tay chỉ cừu anh trâm tay chỉ sa sa anh trâm tay chỉ đã bằng hai phơi bây giờ thà cô tặng lái tiếp đôi chỉ bỏ ra đại miền tập chạ khâu làng từ lời của pol phnom hoi trol bầm phơi căn và tít côm bầm phơi không tiền ngân ngân ba gặp bỏ đại cặp ở nhà là bằng hai phơi đòi một cô đại cầm vòng tay vùng về bây giờ về xa chứ sau đó mau về xa tặng quà nó còn trong prap thà ớt ăn chui bàn thế chui trầm tại cà prap cà vẫn dồi thế mình ăn chui bàn thế mình prap mình trong chuối thì bà con chui bán chui bạt ha bà thà chui bàn chui bán nhưng prap chui bạt ha còn vì ớt chui bàn món à vì chui ớt bàn rồi đầm nào nó bị tơ tơ tại mà nẹt chỉ nẹt tơ đó về hôm nay dương thay bà rob an của đất của bắc nhung bàn tay dương can lật thị priem roman chasa na roman chasa na tham gia giang giờ rob thả kê bằng riêng bản đồ nâng ao ý thưa ca bon sron sông vò cò cứ tham mình bằng pẹt lực luôn anh đi mình bạch bằng pẹt lực luôn anh đi cứ tha chăm tại thưa sa ca đã bố chia một tình tuổi quật chặt à thì tệp quật chặt ấy bọc kê tứ hỏi kê nó nâng bật tiên cái đây sóc tay mà đồ hỏi cái đây tốt của cao vì kê này bởi này ai bạn để bạn mình trời cho môi phụ kê thế kê nâng thơ nở rương mình chia bởi giói đó này ai đòi bà ca nà mùi tại bởi nè quật chặt kê tứ ai sầm nay kê tứ ai than ai nâng bàn cái đây sóc không ai dương từ tôi là thị pro manh sát sanh nam môn phật sanh nam nhung chú ơi mà giang tơ tha chấm nửa bài nắng á tông bay thạp ăn đi mà bàn nòm chỗ của bị tơ tầm miền đây nhung tông bay thạp đi mà bàn nòm chỗ của bị tơ tầm miền này pro hai đứa bàn giống pro đô tầng ái là ngùng ta cana là ngùng hay miền ca phải khai miền ca bát na kháng phải khai kháng bị chập đang sập ba chập à vậy nơi hàng cào mà là bây giờ tì bằng đọc luôn đọc bây giờ bị tơ chưa được hàng cào rồi chào luôn ai này của mình vô thằng bệnh vô thằng luôn ấy vì miền thầy tập phân luôn ai bởi một luôn ai miền thầy nhưng vì tôi rõ na đại vì ọt thầy làm bay đúng đọt thầy
ដល់ពេលរកអាណាដែលមានភ័យរកអាណាដែលអត់ភ័យដើម្បីរំដោះភ័យទៅវាទៅជាសុបាចាប់ខាងក្រៅបាត់ទៅខ្មែរយើងប្រកាន់ចរិតអញ្ចឹងខ្ញុំជាអតចរិតរបស់ខ្មែរយើងពីដើមដល់គឺមិនសូវពឹងខ្លួនទេរហូតដល់ឡើងពឹងក្បាលខ្លួនឯងអាចអាត្មាកំពុងនិយាយថាអត់ពឹងក្បាលខ្លួនឯងមុននឹងអាកាត់ស្អីនឹងយ៉ាងហើយនោះក៏បានលើម្ដងឃើញម្ដងទៅចាំថាខុសថាត្រូវតាទេបណ្ដោយលើតាមគ្នាហ្មងយកជាកាត់បានទេលើតាមគ្នាតតគ្នាឬថាអត់លើអត់ឃើញអីអស់ថាយកថាយកស្មានយ៉ាងហ្មងមិនក៏គាត់មិនពឹងខួរក្បាលរបស់គាត់មិនមែនជារឿងហួសវិស័យណាដែលយើងមើលមិនយល់ខ្ញុំល្ងងឆ្លាតប៉ុណ្ណាដល់តែព្យាយាមមើលព្យាយាមកត់តិចកុំតែយល់ណាមនុស្សបុត្រជនដូចគ្នារឿងរ៉ាវក្នុងលោកនឹងវាមិនមែនហួសវិស័យបុត្រជនទេទាំងញោមទាំងអាត្មានឹងមិនជាជាងគ្នាទេរឿងក្បាលឲ្យតែប្រើការកិនតិចយល់ដូចតែគ្នាគាត់ថាវាលឿនរហ័សជាងគ្នាទៅប្រាក់ឯងតែគួរឲ្យស្ដាយពួកគាត់មិនសូវប្រើការកិតរបស់គាត់អានឹងមកពីអីដែលអាត្មាកំពុងនិយាយពីហេតុវាថាយើងទទួលលទ្ធិព្រហ្មញ្ញសាសនាគេបង្រៀនមនុស្សនោះឲ្យចេញពីខ្លួនឯងមិនមែនឲ្យលះខ្លួនមិនឲ្យមិនមែនឲ្យលះបងឯងចង់និយាយថាចោលខ្លួនឯងចាប់យកខាងក្រៅទីពឹងណាដល់ពេលអញ្ចឹងខ្មែរយើងសក់ទុករបស់គាត់ហ្នឹងគឺសំអាងខាងក្រៅហ្នឹងបងដូចឥឡូវនេះបាទធំមឹកខ្វាយខ្ញុំចាស់ចាស់កូក្ដីបាទធំមឹកហើយប្រទេសយើងទៀតបាទធំមឹកមកអ្នកមានបុណ្យស្អីទៅកូនស្ដាច់ណាស្ដាច់ណាអីគេនឹងចុះមកដើម្បីជ្រងយើងឡើងលើអញ្ចឹងទៅគេនឹងកែប្រែរហូតដល់ឥឡូវនេះមិនមែនពឹងធំមឹកឯងពឹងឯអង្គការសហជីវជាតិនេះនេះចំនួនធម្មមឹកហើយឡើងធម្មមឹករលែងឃើញពូធម្មមឹកយូរហើយមិនឃើញចេញសោះពីដើមឡើយពឹងបកគោបកកែវពីដើមឡើយពឹងបកគោបកកែវមែនខ្ញុំតិចទៀតប្រកោចុះមកអើយបកកែវចុះមកឯណានៃអ្នកមានបុណ្យពឹងព្រះអង្គចៃព្រះអង្គចោមឯណាបារមីស្អីគេទេពឹងអ្នកមានបុណ្យចាប់ជាតិពឹងកុមារទេពពឹងស្អីទៀតព្រះស្អាមិត្រីបាទធម្មឹកពឹងប្រអិនដល់ពេលពឹងយូរយូរទៅវារមមិនឃើញចុះមកសោះនោះដល់ពេលអត់ឃើញចុះមកសោះពឹងណាពឹងសហរដ្ឋអាមេរិកពឹងអង្គការសហប្រជាជាតិខ្ញុំរៀនទទួលស្គាល់ការផិតផងខ្ញុំប្រទេសយើងជាប្រទេសយ៉ាប់ជាងគេមានប្រទេសពួកខ្លះទៀតដែលរឹងមាំខ្លាំងក្លាជាងយើងមានរឿងមានរ៉ាវប្រទេសទាំងអស់នោះពឹងថារដ្ឋបាលនេះណាដល់តែមែនតើមានប្រទេសខ្លះបង្រៀនកូនចៅឲ្យចាំទុកថាអ្នកដែលគ្រោះថ្នាក់បំផុតនោះគឺសហរដ្ឋហ្នឹងហើយបង្រៀនកូនចៅគេយ៉ាងហ្មងគ្រោះថ្នាក់បំផុតនោះគឺអាប្រទេសធំធំខាងក្រៅហ្នឹងហ្មងមិនអាចពឹងវាបានទេខ្ញុំមើលភាពចាក់ស្ដាយគេលោខ្ញុំបានដឹងណាអាត្មាដឹងខ្លះខ្លះទេអាត្មាមិនត្រូវដឹងអីទេខ្ញុំមើលប្រទេសកូរ៉េខ្ញុំប្រទេសកូរ៉េកូរ៉េខាងត្បូងកូរ៉េខាងជើងពីដើមឡើយប្រទេសនឹងតែមួយទេពីដើមឡើយប្រទេសនឹងតែមួយទេតែមួយគត់ជនជាតិកូរ៉េរស់នៅបានសុខហ្នឹងផ្ទៃថាវាមិនទាន់ទំនើបដូចឥឡូវប៉ុន្តែរស់នៅបានសុខអត់មានបែងជាប្រទេសទេដល់ពេលកូរ៉េនឹងសេពគប់ជាមួយនឹងថារដ្ឋជាមួយនឹងរុស្ស៊ីជាមួយនឹងចិនកូរ៉េត្រូវបែកជាពីរសពថ្ងៃហ្នឹងចិនហើយនឹងរុស្ស៊ីហ្នឹងសម្បាចាប់កូរ៉េខាងជើងឥឡូវឃើញស្រស់ស្រួលនេះល្អបន្តិចដល់ពេលកូរ៉េខាងត្បូងហ្នឹងគឺមកខាងអាមេរិកហ្នឹងហើយខាងជប៉ុនហ្នឹងហើយបែកគ្នាជាពីរប្រទេសឥណ្ឌាក៏ធ្លាប់មានប្រវត្តិយ៉ាងដែរប្រទេសឥណ្ឌាអាប្រទេសធំនេះឥណ្ឌាខាងលិចយើងនេះពីដើមឡើងតែមួយទេឥណ្ឌាដល់ពេល United Kingdom អង់គ្លេសចូលទៅនោះទៅគ្រប់គ្រងមករយៈរៀបចេញទៅវិញឥណ្ឌាបែកគ្នាជាពីរជាមួយប៉ាគីស្ថានរត់គ្នាវាយគ្នាទៅជាពីរបាត់គ្នាដល់ពេលប្រទេសពួកនៅខាងអឺរ៉ុបនោះខាងពួកនៅខាងអារ៉ាប់នោះក៏ដូចគ្នាដែរបែកជា2ជា3ប្រទេសស៊ីរីប្រទេសអីនោះខ្ញុំគាត់មើលប៉ាឡេស្ទីនអត់ចប់បាត់ហើយទេមកខាងកាន់ជើងមកខាងខាងសូម្បីតែខ្មែរយើងនឹងខ្ញុំខ្មែរយើងនេះសប្ដាហ៍ថ្ងៃមិនបងធំទេបងធំចាប់ទាំងពីរមកខាងទៅនេះមកខាងទៅនោះខ្ញុំគាត់ថាយ៉ាងម៉េចយើងមិនពឹងខ្លួនឯងសោះជាប្រជាពលរដ្ឋមិនគិតគូរឿងសង្គមរបស់ខ្លួនសោះសពដេកដេកចាំទៅបនគេសពគេគ្រប់គ្នានោះណាគេចោលប្រទេសគេគេលែងរវល់ប្រទេសគេថាគេព្រੂ
สโลสโลคเนียประมาณนี้ดอกปฏิให้มาโจจัดใจปฏิยังยอมมองยมทุลอกเคยแบบนั่งเลือโลกหนึ่งไงยมเราไปบ้านอะยมทุลอกเคยปฏิการนั่งมาดองได้ทุลอกเคยเราทำการปฏิยังแต่ไกลโลรมเคยแต่การปฏิหน้าเรายมเราตีสมางยมทุลอกรอยนะบะรอยเคยท่าท่าปฏิมวยนู้ฮะโดยจากมาอย่างคือไปเชียร์บอลรอดได้จามไอเกนต้องมาจัดใจแต่มาดองหายเกนต้องบานโจติดจัดใจประเทศนู้นเรารู้นักสอบสวนต่อแล้วแต่ไหนไปเชียร์โจน้องมันบุลัยสอบเมียนได้ยังมันทะเลาะเมียนได้ซาเรอซาเรอเตอร์เมอร์เตอร์เคยแต่เรื่องใบบะได้ซาเรอประเทศฮังการ์โจติดจับประเทศได้มันทะเลาะใบบะตัวจีใบบะโอทอร์ได้ประเทศได้ประเทศอาระเบตซาดินประเทศนู้นวิสโบเปรงวิสโบทนเทียนทอมเจ็ดทางน้องใดอย่างไรปีดาวไล่ประเทศของโรนัลด์ส์ดับเปโรซีโจลต์วิไว้วิไว้ครับวิกรอบวิการโยประเทศนั้นดับไปยังปุโรคังไล่ปุโรปนี่เกจันไหนไหนเนาะเกบ้านเอากำลังเอากองตัวประกาศเชียร์ตัวฉลองตัวไอ้ปุเพรวะการน้องเอาไว้ประเด็นเทโรซีดับไปประเด็นเทโรซีบ้านนำไปโจลกระปั้นดับไปโจลกระปั้นมีเรื่องราวที่โยเปรย์โยนิโยนุเราดอกกาประชังเพริวการประชังมวยอเมริกันเตียนต่อเตียนตุกระใบตัวเองอัพสโตรเลยโยมเอาแต่ประเทศดัตเตลุกได้คือสโตรเลยขมิ้นนาเกสสำนักสนาวยังไงกินไปช่วยยังเต้สับไงนี่บ่ยังกรอยังหยาบยังอ่อนยังเกบินตะเกจวนโยมประสบายยังสมาเกเรือขั้วเชียงเกอไอรูสอกบ่ยังเตียบเชียงเกก็ดังตะเกจวนยังมองจวนได้ประกาศนามวยคานเลยอัพเตอร์รวยเต้โยมปังมันบานตีส่งไปแต่เวียดนามส่งไปแต่เวียดนามปรังไปจีปีได้เวียดนามทางเชิงเวียดนามทางตะบงปนเลยซาเมย์ดังนอมเกย์เชียวเชียเกย์ผงรวบรวมไปเชียร์บริวารเกย์ล้อโจ้ในตะมวยเป็นก็ไม่นึกจะไปจีปีเดียวทางเชิงทางตะบงทางเชิงทางตะบงจันให้นางไต้หวันก็โดยเช่นใดตะบงจันไต้หวันตะมวยแล้วจับดามตะจีปีดัดยาดัดดัดไปเนี่ยคือถ้าโรคสอกมันเคยได้กันนะเอาแต่ปังเปียห่างไกลคือโรคสอกเคยดีโรคสอกเคยดีคนจะทําไงนั้นเกมันเอาไลน์ยืมเซ็นเซ็นตีอ๋อทำไมยืมทอตั้งยุ่งฉบับเกจิมาเอายืมเงินนะปะเรื่องไอโคสไนวิจัยไงจะชุบสมระทำไมมันถึงยืมเงินน้องนะก่อนจ่องยืมปีเรื่องการมันปังเปียคนไอเนี่ยเราไปเขาไอเจ๊ไปทาเราเรื่องรอตั้งนั่งเทิมไปมากรอนจะจองใจปีมูลหายได้ทำไมยังเตะจะได้นักกวาดมันโจจัดเอาไปฉลองกับคลุนกวาดเขาจำอาคาเต้กวาดแจกแต่สำหรับจัดได้ซาจุนเตยมันเป็นสำหรับจัดได้ซาจุนเตยจองใจถ้าเอาเกี่ยสำหรับเอาไอ้ไอ้ธรรมะกับปวงใจปีมูลหายถ้าหายได้บางยังทำเอาไปเยอะการละเทปรมันละเทปรมันยังวิบังเรียนมนุษย์นั่งเอาโยธาก็ได้สกการมาไปคางกระไรก็ได้ตกนั่งก็ไอ้หลุมดอกบานได้เรื่องทางการได้จังกันนะไอ้เมริดบอกภาษาพูดวิมันจองไอ้ป้องคลอนตระดังเพลี้ยป้องปรับเกปรับไอ้ถ้าไอ้ทำแต่ปรับดิกรุบย่างคือเลื่อนเลี่ยงไอ้ทำไมยังรอบอันโพดัสนายังทาตามบอลปนนบยังมือปีพนอดกำลังบอยยังมือจมหอบอยยังยังไม่ไปจมหอบอยยังคือเปิงฮังไกรนั่นแต่ทำไมก็ปงเลื่อนเนี่ยไปเรื่องใส่นาทอมแม่ทอมมุกเนี่ยอะไรโจดอเรื่องทำมันเปิงทอมแม่เต้มันเปิงทอมมุกเต้เปิงปฏิกรายเนี่ยปีเตอร์รวยอ้อถ้าไปอ้อดิเตอร์รวยเต้ยังมาทำไมก็ปงแต่เราอำนาจนางปียมธาตายมทบเคยประเทศหน้าได้มันระบุลโคลนไอมันระบุลประเทศโคลนไอใช่สับเกย์คางกราวสดๆนะยังเติมวอเกย์จะเอาสำนายเกย์ติดม้าสับเกย์มาจับใจเยอะนึกว่าได้เบี้ยนปันขมายังก่อนมันตัวสกอตการประเทศก่อนเลยแต่จำจัดบกวาดทาเกย์นังจุยก่อนให้ก่อนไประบุลไอเนี่ยมีซ้อมไหมเวียดไอเตอร์รู้ตามประเด็นเรื่องหรือโกงเรื่องข้อไหนโยบในโยบแต่จีนตามด้านสนับเองติดตัวก็ดังได้มันหยาบ้างยังหยาบเหมือนเดิมนักน้องเป็นนักธรรมะครันใหญ่ยังยมสู้ใหญ่ใครใครใหญ่ชราเป็นได้วิ่งเวบอลจองใหญ่ท่าขมายเยอะนะตัวสกอตการเปิดพ้องท่าการได้เยอะมันเซาปลาขบาลบอกลุนเกิดโจจัดอากัดได้สายจุนเต้นะมองปีขมายเยอะการละทิประมันตรึกใส่ระบบประมันกับระบบประมันนั้นได้ทำไมยังทุบตัวเป็นมวลเบานั่งเก็บบ้านบังเรียนมนุษย์นั่งเอาโยธาได้สอบได้ตกกรุบยานั่งไอ้ไอ้ประกาศเอาโดบ้าน
đòi này ai đang còn tao sầm này còn ai ai thì tôi tới bố chia đó kê tới dân ba là nâng tay mà đó nó bị mai dân bị tụt lưng vào to con to chắc là hô bắt đầu sập hai nè vì sao mai đang mai dân phân đồng thmo nhưng mai dân phân đồng thmo mai dữ nữa thầy vừa thơ và sa ban của phân mấy nó bắt tay phân đồng thmo nè miền của bọn khác nhưng an tới chi soi rồi đấy an tới cả đâu cả hai không chi soi không nâng tay cả vì các bà ơi đồn tà nhảy mới có dạng nắng mấy chứ băng cho môi xiêm nhúng chứ băng cho môi xiêm môn lần tới chứ băng nó thưa bần ly cam dần thưa bần ly cam bon son đã ăn tết nó thả bớt sân chỉ thưa ta hơi bị khơi pro tài cam nam môi xóm lần chất bọc luôn vô thạp bọc con thì chín nè đó pê tơ vay nhúng pê kha vì chín nè mến vì ó chín nè mến mến chín nè ra bế nè mến chín nè ra thì tết á chín nè ra con tọa mà căn lồng pê đúng à để sao phụ kê mất bỏ cháu lông bên đá với trong đáy đúng không? Thì chạy ra đây nóng tá tớ mơ là đúng. Cho nên thì sao dụt tớ xa dụt tớ phung thôi thế. Vì thế sao nóng ca chạy băng thôi thế. Đói sao cầm lăng bài bỏ quật đúng. Tại quật nóng mang thua ca bọn xôn chí môn. Thả bật sân bao chí nè tớ nâng. Mình là phụ tớ hai nà mùi khơi môn. Đó bê vì khơi khá tớ. Còn tầm con khó mất thạc lộn ấy chí nè thì sao đúng. Đó bây giờ nhóm thay vì score cho đất khmai. Vì score cho đất khmai dân bị chạp bàn. Vì mưa bị chung nói khmai dân bị chạp khmai. Các bạn là ngôn đấy. Đó bây giờ bây giờ mà quay khmai nhóm tàm bộ bọt. Vì chủ chất màu tâm lý đông thơ mò. Vì màu tâm lý ạc lại xa cả bộ chía. Vì màn cháu đi. Áo thật vì chú liệt châu quay bằng tiên nà bàn hói. Tâm xâm khăn bằng phót. Cứ vì quay tâm lý ạ tì xa cả đã nó. Vì quay tâm lý ạ nó mà đông. Ở vì tì kì tùm nhân tức. Đó bây khmai dân quạt vô tha tì băng bọc quạt nơi trong nông hỏi. Xong bây thả quạt nơi miền cầm lang, nơi miền con tốp, nơi miền ấy cả đời. Áo thầy kế bàn bắt đô là tì tế bọc quạt quạt vô tha vì mặt ai tờ rùi tì. Nhưng quạt bọc cho nhóm thầy mà đó, nhóm cất mử. Khmai dân đọc bọn nóng á, đây xài. Đây xài quạt nhà ở đây sọc ở đây trông nơi hàng ra. Lộn một tòa dương ở đây nè. Sọc ngay băng ta mê mê thì. Mê nì, mê nù, mê nì, mê nù là viếp băng đông thầm hả ở tầm khá ba là vì khá ba là cả rương hói ê vàng mẹ nói đôi khi này đôi khi mình không đang bị nông bà to lấy đôi khi này không mày dương việt nam băng đông thơm bò con tọa miễn là con kê châu vay ta vì tụp một tọa này dân kì vay tì kì tìa lại bà sát bố chia nó tới bà ra nó tới cứ chanh nâng mòn đã lùm bây nâng mòn đã bè lấy miễn đây khó khăn nè tăng liên nè ở tầm kê vay khá ba là ná mùi kìa mê kê chẳng hả dư nhà thả tì băng nâng hói nữa phụ nữ phải ai thống ao từ cái vài bàn mùi pí nó cứ chọp năng mòn cứ lên lên từ rồi mà đòi để kia nè mòn cứ lên bộ lấy được ngon cứ ăn khâm năng đói gì cứ từ dập mình tên này nhúng nhôm bạch mờ rương na chưa đấy nhôm bờ nhôm mờ từ rương công đo mờ đầu bộ bọt na về ngay nhôm mờ từ rương phiệp dồn khmai chứ ngà rương bồ đàn á thế cho nên khmai dân là được đi bạc cô bạc keo rừng bạc cô bạc keo rừng thuần chay rừng ngày tiệt như rừng chưa đó ao ta mơ đó nhầm mình chào đấy à rừng păng mê à rừng mình păng luôn ai hay păng mê păng mui păng pi miền ăn thịt tết na chỉ sạt sao chỉ ai mau họ hàng tới nực cơ nó ban sóc ban chấm ra nữa tới à rừng bạc cô bạc keo nào tham mà đang thập bận rừng mình bận đấy na còn để dừng dây tam rừng tới chó bảo việc bật đất có bật đất tam đúng hay mai dân mình cho bà con tập chul mấy cái chul mòn chul ấy lâu đó chul cổ mai dân chul mấy cái bật tê cái đại sầm pơ mai dân nè bật tê cái nè cái bàn nang còn đây bàn nang bật chơi mùi mai dân cái đại sầm pơ trầm rồi cái đại cô của bay và man bọn các bà đừng mò bởi thả chăng cái ai nè đọc bê khmai dân đã lãng đạn ở cơ kê đã xong bớ ai đạn ở cơ rương thôn chơi nó còn dân à là viêm dân à rương xây con dân này mơ tới chỉ mấy cửa giang lắm kê đã xong bớ đạn một nốt ai đã lãng ở cơ nè chứ nó là đạn cơ kìm vô tao có bao lại được bằng mấy cửa lùng ngôn ai giang lắm mày dường dập mình tên không à ca bạc căn chờ đất bưng mà nẹ nó giáp á mình chạy chòm chạy hói nhôm trơ cân chạy và sân na bao dương mình bưng luôn ấy nhá dương bưng chôn được tới mà liền nẹ có đôi tầm này ai này mà liền nẹ có đôi tầm này ai này
bên nào để kê chặt trong nội dương bán cái thai này này à mình liền nhận vì bưng tập môi này tập môi tập pi này thì là bây giờ dương châu từ thầm rọc à môi pi này tới cứ chọc nó mà nhá cái nào vì nó sợ nó bật này nhỉ đai can to cái này giống vậy đai mặt hàng bật này đai mặt hàng giờ can tới bên là miên là môi tập pi để bị đau đại việt bao cái này đau hao dương thơ à môi pi nó bị khoạ tới việc ngẩn ngơ tới cứ chọc nó mà sạch bạch rồi chẳng đấy nhóm hay là riêng tiếng tiếng on nó nghe tham ác có cầm bông tận lược hai ở nhôm ban vô tha mò bị khai giống về từ tua lập thị đồng bằng tây nam nó một tràn hao bằng đồng mò bằng bảy chơ lỗ đo bằng bảy chia bằng nẹt miền bón bằng nẹt nòng một bẹ ở thôn mấy giống mò giống bằng cây mùi mùi giống nè anh nói đôi tập bằng đồng mò giống pina cây bông phai tập mùi tập pì tới cứ on tham on anh đang viền chăng rồi mà đo sập ngay nó đây thành khâm bờ tê kê nó tới nó làm ra những cầm bông miền rừng miền rau cho mùi cà rê miền ấy nào bong miền rừng mũi chân bong phơi lại chân thông dương viên thì đàm lói sẽ được cách lơ kê à vuốt lơ kê vô thia lơ kê lấy chân chạm đập đình từ đình từ của bong tập sai này thời riêng luôn nó ngói khi mà nó vô nhiều mới đúng không và sao đồ na tram quận mới mà không chia vào mai bị thế ấy ô phụ này sẵn định mưa vận đào được không vì nó liền tên nhận đề à là mưa vận đào là mưa rừng phía cảm ơn anh thì chui về sẵn với cùng là vô và chia chôn anh to dương lực nên mà bài đọc ở tên thì chui về nó là tàu ấy chứ nghe một chui mai vào đâu một chặt chay xong rồi xua cho mà tờ rồi đấy nhá mà kê chui ban của kem chui đây thì sọ vật dưỡng này à là trình nhôm mình cùng lực cùng cây lôi dương mình vô chặt ta tràm dừng dừng tung chặt luôn ai mình miên mà cua xa nó cái bài tiền nhôm nó miên thế sao xây của mình thơ xây của mình được chờ thằng con thằng chay đang tập bị đen xây mưa rừng đập về dù dù tự đánh co hàn ăn gì ta nhôm chui ớt nó thầm rạp nhôm nhôm đẹp bài khang nhôm được tiền bài nhôm tiền vì là thông bản nhôm bàn mơ đó bàn khơi chặt cam một phép bọc rùa xa không biết đại chơi thời mà ngày cứ tập được đế lên bia mở rướng chuột món này chẳng tới hay sao đó là ngày đánh co gì ta nhôm chui đấy nhôm miên chặt chui đấy nhôm miên chặt bọn nó và sản bà thoa chuối à miên chuối sao mà bà chuối bàn toàn tập rạp đi à thoa chọn rạp thạc cùng dân ấy cùng thời dân tiền này việc cò về là ham đi sai chắc mà sao bà tham tham bạp chứ mà đang thay nhôm chặt bón ấp nhôm cây lôi nhôm chặt bón nhôm tôi chui nữa lơ tăng te tăng te tăng con tôi chui cua xa đang mong hai ai phụ nông thời trong tiền ai phụ nông nơi ta mưa vẫn đào nơi ta ấy nơi ta đê nơi ta lên bia nơi ta chul mon nhân tư hồi dương này không là vô cua xa luôn ai hồi nông miệt tôi chui rồi tôi thơ đi tôi thơ nô tôi bọc te tôi liêng chan tôi đâu bài đạn đau rồi nhôm tơ ọt nhôm tham ăn tới thì bờ tham với toàn trường mà ở miền chuối thì bờ sân chỉ đại cả hai pế nữa từ này pế từ này càng pế bàn tam bắp lại thà cùng dân tiếc cùng phơi pế nó có thể đất tây cùng dân đấy nhung ai phụ nó kìm chặt thoại được nhôm nhung cần mưa kìm chặt ấy kìm chặt thoại được nhôm mọi nhung tham ơi à tham về mình sẽ đăng rừng hàng ai nào tụm nẹt tụm đầu được bồ tê tê tham dẫn đăng bài đây phần tham tam tham cha mau tham thọ tập trụ chưa đây tăng biệt tham nợ đa sa đạp này mà to lời nè mình toàn ban khởi tìm băng thì miền bờ lư thì cái lô thả để con ai biểu toàn đo bờ lư này cái lô biểu toàn máu cái lô đập nam tiên máu anh đang nhôm đây chạm cho là tham cất thọ thế đang chạm pê nà thế là du hỏi đi mình đại khởi mất á giảm mình tên nhôm cần được giảm nhóm sạ sông tất chất nhưng mà cái chuối dưỡng bàn đó tại sao bà kê chuối bán á nên gì bà được cái chuối bán tiền bà kê chuối bán hơi dương và can chìm hầu bà em đằng tay cái chuối dưỡng thì à lấy bà kê chuối mặt bàn bên cận mệnh à trong chuối hay chuối bán đấy đó sẽ đây tất cả trong chuối chuối bán tiền trong chuối hay chuối bán tiền tờ rồi thì nay cũng toàn gì bà đưa ngà chuối bán á nay cũng toàn gì bà đưa ngà chuối bán á à chuối bán á có kê mình trong chuối cho trom chui bán việt nam và bót nhé việt nam và bót đi còn là phụ nè việt phụ nè rồi đây nè sọc thả mày tê bò rồi tê kia năng đi năng nấu phụ năng á sợ xì chân ô đi ở tận tua scroll tap ở đây nè tụi con đang đặt luôn ai nó còn ai bằng cái bàn này đào vò cái pi ti môi từ ti môi từ ti môi từ ti môi còn đang hơi mà đang luôn tê cái bờ nghi cái bộ pate từ na cái mình từ tua scroll cái này nó cái thôi ngọc á มันขมักเกปนาตนะไอเนี่ยสโลกได้มีขบาลปนนาปนในได้มีกลุ่มโยนเนี่ยสโลกไอชลีชลีเตอร์เนี่ยสโลกไอมีกลุ่มงงเลยให้มาดาวปังตะเกมขมักเกคลาเทไอ
dập à nhôm dập à nè phù mật tham ăn bưng tao con nè sắt tờ sai sờ lai thả rót làm đây tao con nè phù mật tham ăn cái áng bán áng cái bán khăn nong à tham ăn với ọt miên khăn nong cái ai ọt miên khăn nong cần khơi nhỏ với ọt miên tì bưng thấy vậy chui lai chui dây cái này tới lô bàn vô đằng thọ khá kề khá dư khá với ọt miên tì bưng với ọt miên sai con sắt sai hàng thả rót mà phù trong tao con ăn là vô lấy tao con thì tiết kê mà co sáng này phù mật tham ăn tiền khăn nò là riêng tì bẹt ấy chứ nè tì sầm nạ rồi thà ca sắc sao vô rôm xà la ấy cái bài bực riêng đấy nó dấu đề thằng ấy phơi lặng bạch mầm nó mày phơi mà đồm nó được chôn nó rụi chứ ngày nào phơi cứ ngày nắng sầm ra bà rồi cũng đã phơi rồi được thờ rồi đi sầm nhá nói nơi ta đây chăm nhau lên nói cùi được bật tô cái đây bật tô hắn này bật tô hắn là anh em ca ca đùm ca ca bật tô thằng ấy chứ và nó bị khá còn dây được mà còn đài còn thả phong ấy chăn bay kì cho chăn bay kì mày nó còn anh cần ta riêng thoa tức từ là vô sấy thả má chè cần tăng trông thả bởi nhôm anh là vô mà thả từ là vô sấy cầm nật bị đá với nó thả bố hai ọt miền cất ấy tê cần ta riêng riêng thoa mà vô đang mà là mông hai tớ đi coi đồng bia chẳng bị đá với nó thả bố ăn pi và xa nhung pi cho nam con miền cầm đất châu tôi không play mình tập lọp rồi châu tôi play bắt rồi đang phải đam mai phải đam ơi đang tham mình màu bình thế từ từ bắt luôn mong cầm đất chắc nhúc đọc về riêng riêng tại đây tới thì tại ôi ọt cả đi từ cho cruise nè đọc về một à lời nâng đăng lưu vì đường chia đường ấy tới miền là chất chong chuối và nó bị ọt miền sa mạc tập hiệp nó ca chuối bị bàn tập bàn dây chẳng bùi giờ viêm bàn tay đêm đang bay chui nó để với nhau đôi chỉ chui rồi bàn tay làm gì bị vô thoa bị vô lại nhôm chứ bàn tay tôi kiểm a phơ bị chứ thế hai quạt tha dương trên nẹp bố từ là bố lấy đường chăng à thà má chưa được cân ông chặt tha bờ được bảo bị sưu là hói này nhôm à thà má bị sưu là hói bởi nhôm bờ sàn nhôm nó cục khnề tôi bịa coi cả tập cả cái bọc luôn hao cho luôn thằng cung hao cái tay dương nó bịa sửa hỏi nữa tham ăn từ là bồ tây nhung ngó bài mình đâu ham trong sửa nhung dạ sửa lúc này mình đâu ham trong sửa tầm nê ăn là bồ tây do chỉ để xe đến nhà bố không sửa bàn nào tới chẳng hạn chăn có kê sai thôi kê mà nói là bồ tây tiệt nè sửa thằng không là bồ tây sao cha mà chăn chẳng hạn cái nào thưa ta bây giờ lúc này đã điện thoại điện đánh sửa bàn nào tới bàn nhau mày bị chê bên này không chạm vào đầu dòng phóng sửa là sao mà chết ai trong dòng điện bởi quạt thai cho hay quạt thơm như đấy nhưng chạy đầy tới con quạt đó nè luôn quạt con chóng quạt bên con trai con dòng hơi quạt ao dơ nó từ tam quạt tiền chúng toàn bị quạt tới con lực bị làm một chọc mọt dương thai dương chặn bay nè sọc tới là vô lầy à ở mấy trang đấy chẳng nhiều là con dân ạ bị khắc quật tha sau đây mà tha để cô này được bằng ấy ghê cả ná mình mày nẹp bố hề cả ná mày nẹp bố còn lười luôn quá đấy nhá nẹp tham gia lười nhá dây đường càng cài có tha cả ná mày nẹp bố thì còn đá cả ná miên casco bảo man cả ná sầm đầu cả ná miên đầy buôn pram hay ta đây hay cả ná thơ sai đây cầm lăng đầy bao cả ná đi cô này thì to ba say mười kê chọn bàn đầy bao bàn đầy bao man hay ta thôi nó còn dây dân vẫn vỡ còn sầm lăng tha tham ăn nó to qua cái nó ban đầy bao man thôi ta đam đầy nó ban ta đam đầy vọt ấy cái nó thơ này vô bài ta đam bị chê cái ban đầy vọt bao man hay tao chứ đỏ thạ nắng ta này cọ giang nữa có tha dơ nó không tình dây pê khan lục loạn được nó đường kế nó ban ăn bị chê nó ban sấy nó còn vô tha phụ nẹt châu rôm dây đường sừng cốm sao phụ thơ nằm bay luôn thơ nằm bay ban màu riêng riêng luôn ta đam nẹt cho anh vẽ chữ bao nữa từ ta đam mới kế mình ban bao man hay ta cái thôi thấy tàn của cọi cọi chẳng là con trai mà cái cọ bà rồi còn chẳng à là ngông cô là ngông chặt quả cọi tiết à là ngông trong ná mơ mình dồn mà nàng thà kỳ thơ đam bay ấy à chặt là cọi trong ná chặt trọ trong mơ nghi kia đúng thà kê nó của thao tiếng mới chọn ban này giống ta bắt đầu giống khá còn giấy ấp mơ luôn quạt đấy quạt thai dưới nó bật thai chân nhưng còn tiết ta bắt đầu thà rùa rùa nhưng sao nhưng còn phong sao ta ai na lô có thò thông chọn ban ấy nè à
À, lâu mưa phía giá sẽ nhôm là tham mùi nà sẽ chứ. Hay có thay dương trong bàn này dân thử, hay có chọc một nào dây tiền, nhạp cái thứ. Nên chà chà. Nè bố cứ gì nè đây mình bố, xây cái nhóm. Mà khuyên dây tiền đấy nhóm dây lên đây. Còn là, nó khơi nhỉ trên dây tích. Dây một rừng, hai đứa bàn dương về một phần khá ba luôn anh thử. Làm chân em thấy nhóm con bà phê và chị mà tất nóng ca mưa và mà mưa lại bàn trầm trời à cắt mà chia khẩu trời mà chia về bàn à cắt đây luôn ấy nhé giờ vụ đối phụ nhận lên bìa chứ tôi bị tránh có bị tránh oa chất đây bị tránh oa chất đây nên khoa cái ta cái thơ ba với bàn chạy mọt cái thả bàn thì thơ ba với bàn chạy mọt và là dường sọc thay ở đây xâm rạch miền phía chất ẩn miền phía chất ẩn mà mình dây tụng ngọt thì cứ xâm rạch nó lưu kì tại cái nòm cái ao tới nào tới nòng tới cái ao tới nào tới nòng tới nè mà đây dập dập dần nó lùi luôn từ bưng bẹ kê thôi mình bưng luôn ai thôi nhôm xạ là bong đây luôn ai nhá khâu tơ viên ở bên phía bắc đệ xa đấy của anh mang thơ được luôn ai nhá thơ bây giờ anh làm lại khâu thơ thơ mình ban về chia về ban tranh bị chặt bọc luôn á anh vô thay chơi bị trừ vô chơi bị trừ nói cô làm lại chặt từ ban về mình trừ năng thơ mày tì cả đây nhóm những cái nhóm ban tại nhóm đa khiên nào mình đa khiên thật sò mỗi cái nào khoác thì bỏ bỏ nhóm đấy đấy ai kia từ lớp nhỉ bỏ bỏ chứ ai kia từ lớp à tham ăn gì mình nhóm ai từ ít ban thay cái nào tại bỏ bỏ mấy thì nhóm ai kia từ lớp rồi nhóm nơi cầm sò lá bỏ bọt cừu chạy đa khen ngày này cứ ngày so là bong bò tham ăn bên tham ăn ấy nhung tham ăn dây bát tham ăn cá chim rán đo tao khnien ta miền tự ban bắt tổ bạn nào ta đang tất cả bạn nào đây mấy đây còn là trong dây pi à chả đắt bọc mai dương đại việt cua ta là bong cháo lắm nè mà còn trong dây giăng khay thả bao nhiêu sầm rạch chật nòng ca rơi bật phe sầm rạch chật nòng ca rơi phổ pun đầy sầm rạch chật nòng ca rơi cái nạp ạ giăng hỏi na của ban xong cắt ca khơi ca lư bao nhiêu này miền đặc la mà đây khơi mà đây lư thì hỏi a cắt vô thêm một đòn à cọ nè ao từ lư thả cọ cửa cọ mà ao từ lư thả lõ cứ lõ đang mong mắt đang chỉ xây còn thấy còn một ban mới còn một mơ một đòn tư hôm nay miền từng cứu nữa thì chị miền giang hai nó còn lơ mà đong thôi vì nứt mơ được luôn ai đó bảo a cắt không mạch trời mà những lơ các bà bảo anh vô tham viêm trời vậy vô tham viêm trời à bơm trời hay thôi mình anh mình bên chân bơm vô tham trời thôi nói bên chân thử con on giông phong không trời cứ nơi lơ kê nữa thằng bảy thằng có phong dây pi hai bảo việt thằng mai dưỡng can lật thị pro mạnh bao dù hao lật thị pro mạnh kì bằng riêng dưa nó ao vô tham sọc tốt mà bị cà nữa bị cà bị luôn ai ai bảo sam put bom mình bằng riêng giông tê sam put bom còn là prap ai ai nôm giang hói bom còn lướt từ xa chấm rồi tê chấm đai tô một pin nè để lịch lùng từ con ông bà giang hói bom chấm rồi nhẹ đai lo bom một cam pin bom đọp giang tiền lẹ bom chạy lệ sờ sầm áp chật phe vấn đề độc hạt cái này à phải chạy gần nè mụ thì ta làm ao tô tôn từ kê với gì phải chạy lẹ bom là bay kê ra kê thom mà tê sơn nè sầm đai thua bẩn vô kê thom mà sạ vấn nè sạ đạp thua tại đây bị chà na bắt để tiền bằng riêng kê thơ lo bà ta là một tên riêng trách o dây lo bà kê tật thệ chú cà mẹ chú mẹ mà cha tật thệ bà ông bà tiên nó đọp giang nè đọp giang nè anh đi vì là việc dựng đà thơ kênh khmây của bông lịch phọc chẳng vì lịch trong cả co và lạ thầm mô là vì dân dân bằng hành vì tôi về thả công nơi nông phọc nông vì miên chú rôm vì miên tật cơ vì miên rô nông vì chạy trô sắp bay vì cùi phơm vì cùi ấy tệ đê lên mà hai phọc láng mò vì miên thay đây sâu ở mấy nó bị khai ở vì là a vì cơm nó rơi nó hay bị làm một cục của con đã về với mình là ao mì bé là bây giờ bằng hai thằng bị cà rô bị khâu sắc bay bị sợi bị sợi bị sợi bị miên ạch mòn ạch thì ạch trụng nó nông hay bị miên tật cơ không là bây mấy bị sắp bị giống vì chắc đang mở ôn chẳng bên chẳng bén chắc đang phơm phơm phong khai phong a phong rốt làng cục phân toàn xa đây là bây giờ dân dấu tật đập
đọc con này dân đồng con tốt này tục sao bây giờ sao mà đo môi mà đo môi mà đo môi sao đôi xa và tỏ bị đôi tất đọc con hóa do viên bằng côi ở vị trí bài ở vị xâm ra ở vị miền độ hàm trên châu bàn sâu dân đọc bị vì riêng xa lạc khu các bạn thích chạm dương vị dụ lìa công thơ dân tiết công thơ dân tiết mạnh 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 vị dụ bị mê riêng bị ấy dân màu và xa phút của lực viên đang đánh nhung miền phút đi ca xăng tại bẹt ở đà như thế xăng tăng ổ đại bóng dây bị tôn lại bạp bạp nên bàn ăn uống khóc ăn khóc ăn uống khóc bạp tàu hốt bậc nông vì nấy xăng tăng ổ bằng hàm vô bạp không ấy phong hàng dây bị đứng bọn mặt này thì bọn nhìn cái đeo và thốt đó và chọc và toàn bị cái tranh bị báo do nó tôi phải chọc bàn tay mình chọc trăm năng này mình chọc trăm năng này mình tự đào trăm sĩ bọn năng thì nè tự đào bọn bà cà đây xa chạm buồn này vì nó biết đôi nhôm ngồi chật ai con không mây nên hãy mình chọc trăm năng này và tỏ bị ở viên ngồi chật hết ở viên làng cô hết ở viên sĩ bài sĩ ấy sử dụng bố lấy bàn chương bình dồn mê riêng về này tự đào trong khảo vậy phải đẹp hơn trong ta bàn là bê dương mặt bàn bình đất đòi chùm đòi những dương dồn bê khá dương dồn khó tham bệnh phải đẹp bằng riêng mà nội chọc than số thế bốn đề ca khá xây thế như bị rương an đi xong này bọn dây bị rương tê và đa như bị rương chia nó mấy ca prom dây bị ấy xa an đi xong thơ ấy đạp này bàn này bị đẹp mên dùng bị đẹp mên tay bóng sập đáy nó mồm xê nhé bóng thả bộ cô thơ bạp này rồi mình thử tùa phó bạp này bộ cô sang bạp này rồi mình thử tùa phó bạp này bị đẹp mên mình bị đẹp thì bàn tay nẹ sập đáy nhé chết tần nào không nè và sàn phút trăm tay cho ai sát nó sọp bờ báp anh làng một cán bọn bộ bờ mình làng cán bọn thế vì anh dô thỏa dữ lấy mà nó tỏa bàn cầm nạ sát nó tỏa bàn cầm nạ chỉ một nô hồi miền mù là hàn cư cư ẩn trí pram sở thiết sở tệ vì đi dạng sàm thị nâng krak krai là mà là mồm hỏi bán bà đen nó phở tiên nơi là sẽ chạm buôn tới bàn thỏa mà tê sàn nó sẽ bạp đến chồng bà nẹ thằng ổn hôn toàn miền bọn chỉ bôi thế vì anh tớ ruột chá về đẹp bà bồ rít tớ bảo hồn áp ông chà nà ô sàn nạ cô sà là bồ thê sô kà ta thị kà ra trong giấy thà cái chà nà mơ nạ nà đầy miền bọn cổ xo nó bàn krak krai bằng hôi thỏa mà xo mà đầy lo hai bạn phải vô thoa tới chòm bao vì ớt miên là nóng tơm rồi chẳng chẳng bạn đi về khắp ông đại bường sa hay nhảy bên nhảy bường tiên nhảy bường su sa nhảy bường thản su cả thản độ bộ pì cả thản nữa nhảy bường đi nhảy bường nu ông nhảy bường ta sao pì anh đi song ca ca trong cầm nát tê và đa chạy đam nó pro cầm nát bẹp nó nghi nó ca phải vô thoa cầm nát bẹp plus vàng nghi nó ca phải vô thoa này nhóm tê và đa nghi phải vô thoa này phù chát dù mưa tan chết đắng á, câu nẹt sai là ở miền bay xì, cà ruột chết đắng, từ đêm dần sơi khai đi, vì đêm sơi châu đi, cả bà vía, vì khâu cả bà, cừu vừa đêm sơi vô đi, còn bữa câu phụ nẹt sai nhung, câu kê xì chọc cừu con kê sát bạt kê tần nề nhung, cả bà kê lo, câu nẹt sai trên chà trên câu nẹt sai, chà cả bà là mà mình dây bường phải chết đi, mình dây bường côn thoa đi, dây bường cả bà là chà chiêng đời chăng, để xa sầm một than đường cai vì lo, đôi khi nè, bận đa tê bận đa đừng mà nó tê bận đa tê đây, ông vẫn vô thoa nghi gì, nhưng mà sang bột khá. Chúng rồi sát ai tới nóng nóng. Tại mình men chọc trong nóng á, mình men chọc trong nóng á. Chúng rồi nhà anh nhận đo nóng, đâm bay anh phải vô tập bằng này. Bông nó bỏ bà sát phút như vậy chẳng. Cả đẹp ông dây vừa được than xô như vậy nóng. Bạn đã bơ mơ mơ nẹ xâm đánh thoa dạng này. Cứ lốn và chọc trong than xô nóng mong. Tên này luôn luôn mà chọn tới gió nữa. Cần thật rồi nhôm nhôm đã tới bàn tất cả, bàn tất cả nó. Thầm am tới tên toàn tới giờ bà chạy bòn xanh. Nhôm giờ chọn tới than xô lỗ ăn chọn tới. Lúc trong tôi thàn xuống thế nhau mà, thế chứ xuống rồi, thế chắc lúc trong tôi thàn xuống rồi, hát thì lúc trong nơi ta bay chạy bòn thì miền làn chi, miền lôi chai, lành đây, lành ấy. Nên bay chạy bòn, lúc trong nơi bay chạy bòn, bằng lúc bây giờ nhau mới tới thàn xuống, chúng tôi muốn nó thẹp một trường gì vậy. Tớ thàn xuống đấy. Và nó lối thàn chai xanh vào thàn cất bay chạy bòn xanh. Nhiều máy thì dâu tê bắt đà thế ná. Nó về dân tới vô cả bà chữ bò nó sẽ mong miền lùi miền lan tới xa lanh con kê tới tiện tông tới ấy và bà đấy rừng mà nụ xa đấy ta xa qua chân cao chân xa lanh thả má chóp chân con kê đấy xa qua thò mà đá rộp ăn rộp bán là cao chân xa lanh con kê bận chọ chân bẹ chọ chân bẹ phá chân nó giáp ra nhôm ai ta xa qua ai ta xa qua hai đồng bài thì đàm nói mà này là dây đâu thế nhôm sấy nhôm nụ sấy để tham thoại dây đâu mình thì nhôm sấy tham cốt ta mui cốt hay là phôn sấy ta mui cốt mà đay dây rồi và bây giờ lại chặt thằng tiền lên về facebook cái nào và phôn là mỏ chè scroll nhôm đi nhôm luôn dây dây ở tận đầu cũng tất cả chặt cho chụp bẹ từ đầu mình nụ sấy bạn
อย่ามันเต้นโยมโลกสมัยท้อโยมจบตามทานสู่โลกสมัยท้อโยมจบตามทานสู่วิเคราะห์ไปบนนองประเดี๋ยวยมโยนไปเอาไปได้ทําไมใหญ่ดิมันแม่นป้องมันใหญ่ดิหรือทานสู้ยมประเดี๋ยวใหญ่มันใหญ่ดิที่เปียป้องแม่นนะมันแม่นอดดิปฏิการแม่นยมแต่โดยอาตมาบานเลออุทธรณ์จังท่าเอาเจนไปพอกเอาเพิ่มพอกไอ้ลางมือโกกมาดับไปงูตึกมันงูตึกให้แม่นจบมันนั่งดิไอ้มันแม่นตัวตามไอ้งูตึกให้สิใบดิติอันจองไปโยนเมเรียนเนี่ยตึกดาวจองเก่าอย่างปู่ธรรมดาเบอร์เนี่ยไอ้ในกระดาษพอกไปโยนไปโยนละโยลิมโยลได้พวกเนี่ยเล็กพอกเนาะเมย์อยู่ในน้องเคลียนใบของจวบพอกของโดยขณีสัตว์ได้จวบทั้งนกบาปมุกมุลละเปรียอ่อนใจปีเรื่องอะไรสะใจตีปองใจตัวเรื่องบาปทะเลนรกทะเลไอทะเลไอนะคอยสัมได้ปีเรื่องบอลได้ปีเรื่องเตียนใจอะโต้โต้ใช่ไหมไอเตรียอ่อนนกบอลจมรุ่นจมรอบอลสัมได้มีทานสู้เราเป็นนกพอดปีน้องให้เกิดว่าจับมันได้เนี่ยอะไรสะใจบุญจิตธรรมเตสนาจองคลายบนตัวมีอนุปปีกถาปองโปตานังเราปันสมัยอะไรคือจบตามทานโซนนั่งมองพอร้อนสัตว์ได้เจอตอนหานั่งมองอยู่เอาจบตามนั่งมาได้แกในครัวไอ้จ้องเตยทำไมกูเตยจ้องเตยได้ทำไมจ้องบานทานโซไปจะบอลไหมจ้องบานประเทศสกสรัวได้อ่านเป็นตัวพัฒนาพัฒนาบุเชยมีเกลือทำไมเบอร์ประเทศสรัวได้ไอ้ยุสรัวได้ครัวแต่มวยจังแต่นาตอนไหนดาวตัวถูกดองเลยนาได้ตัวเปรย์นาได้เป็นบุบบาใส่เนี่ยโบยยงเจ้ามันมือมุกพนักยงดาวตอนนาตอนไหนลำบากจังสกัดอาซอนดิเพียบยงดาวตอนนาตอนไหนลำบากน่ะมีลอยมีกะแต่ทำไมเอาได้ตัวสระกัดไอ้ดาวตนาคมมันบ้าได้เจ้าไปมาเปิลจวนกาเจ้าไปเคยโลกไปท่าจะไกลเซย์โลกในเชียร์โลกในนอนมองดูเพียบให้เซย์โดยสมัยประเดี๋ยวเมียนมาใหญ่เรื่องการดิสมัยประเดี๋ยวเมียนตาเมียนเปลี่ยนมาเนี่ยน้องก็ตัวบังสัตว์พวกเนี่ยบังสัตว์ลูกก็เตยรอไงเอ๊จะลอมมาเมียนยี่สมัยประเดี๋ยวอ๋อๆนะสมัยปองนะเรื่องโดยนี้ดาเปกดตึกบังกดดาตึกกดตึกจุบโลกสมัยมุนโลกครูนตะเตยังมีนาจิวโวมีไอ้เงินสังกรวมไม่มีตะบาดใดเด็ดตะบาดใดมือตัวดูอยู่โบราณนะดาวตะเชียงตะเตยโลกจันทร์ปีเปรย์โจตศรกดาเปกดต้องปรักล้างจันทร์ปีศรกมาดาวเปรย์จะได้เนี่ยน้องปู่โลกเนื้อเปรย์อยู่ดาเปดาวมอตามเผาก็เลยเคยโลกดาวก็หายเติ้งมั้งสอยแม่นปู่ปู่น้องมีจะเนื้อท้องอ่ะเวทาไงได้เคยสั่มมาหน้าตาเงาแล้วไปบานไอ้ได้แต่เมื่อจีนในมัดสัญญาในคาออดก็ทายังจะบนโลเมียจะบอกบานเคยได้เคยคาปนัยก็ทาจีแมงโกลบอกเกนะปนัยนะเดี๋ยวก็ทาแมงโกลเกนะซาเคยเนี่ยปุ่มแมงโกลเกนเคยปุ่มเนี่ยเมียนไอ้ได้แก่โลวิเฮนวิเมียนตามเกย์บางปนัยล้างแต่เราบางตามตัวมันมวยพ้องตัวปลาโลบานจะสอดตาบานไหนตอนเอาตอนเธอไม่โลกเต้ก่อนคำยังให้ดาโจตัวเปรย์บัตเต้เราไปแต่เราบังยังต้องใจดอนมาเลยบังไอ้ก้อนบ้านกระดาษกระหายเนาะจะจัดวิมันโม่บังไอ้ก้อนบ้านอะไรแต่เกิดดอนโลกบังไอ้บ้านบังไอ้บ้านลงรถตะกระดาษไปเลยตลอดมาไว้จอมโลกมาบังบ้านตัวนี้เด้อเมาดอนเมาหรือเมาไอ้เนี่ยตลอดมาไว้โลกโจเต้โจเต้มาซานังท่ามาไปซามานานังจัดการไปยุกชายได้คำชายเปรย์ชายอาชายเก็บบังเรียนจับสัตว์อันน้อยซีมันรู้บ้านขำเราไปวิเคราะห์ลูกเพย์ไปยมรถล้างดามเชอร์ตั้งแต่ดามเชอร์กระปูพอตะกบ้านั่งกูจะตีแหลกเชิงบ้านั่งไอ้นักกวาดประยุกต์สกายตะปวดดามเชอร์นั่งตั้งสกายล้างกวาดกันโยเชิงกันโยปรุนกวาดปรุนจะเชิงลูกลูกวอพองลูกทรงพองถาบาสอกคุ้มเธอยังบาสอกคุ้มเธอยังลูกใหญ่ล้อนะลูกประหยัดร้อนดิลูกล้างดามเชอร์เอ้ยดิมันมันดังยังไงนะทำไมมันจำถึงแปรทอนนั่นเองบาสอกคมเธอยังเราไปจะเชิงโลกจะตะโลกชื่อไปยังเบียตกเวทนาทางไปตึกลงมันปัญญาตึกเฉพาะบอลลงระบบมาบกกระบาดกระบาดก่อนแถลงมาบกกระบสีโซลตอนจุกใจนกชายลดคำบัดชายก่อนชายนกเคยมาในโลกเทอาข้ามมาตาหนึ่งกว่าบัดตึงในเดือนนั้นทำไมจองใหญ่ท่าปุ่ยเจ้าปุ่ยเอวิมันโบโลกเต้บ่โลกเมียนลอยเมียนล้านอาไงลุงไอกาอาเกาะบ้านนะมาทำเบอร์เตอร์ตะครุนตะเตยเยอะตะเดย์กระดาเวียนเวียนเบอร์พองเมียนโยมพระกอดเพย์ทั้งหรือคนสั่งกอดสั่งไอยังเมียนเจียงเมียนไอตรำตรึงไอกี่เราเรื่องมันไอเราเรื่องยังมันไอลุยตัวตอดแทะมวยน้ากลมได้ไหนไอเบอร์ไอลุยไม่เมียนเต้เวียนจองเคยไอพ่อไรเซย์
บ่สกบันสรุปธรรมะพิสรุปยิงโยมอ่ะมีนาธรรมะสรุปยิงโยมพองกรมทานเนี่ยมีนสรุปพายธรรมะธรรมะสรุปยิงโยมรุนเอสรสลาจิงโยมพองปานเวียนบานสรุปเราไปยังธรรมะกฐาทานสัวกฐรปัจจบอนทั้งโยมปัจจรอยนาทีโยมมือปุกระไรปุ้ยเนาะไฟบาวีรุนเอกามกุลกับเป็นแม่บรรทายจัดตกทักการระบบมนุษย์จัดตกทักสารสัวมนุษย์ให้น้องยังบานเวียนขมายคลายยังละเอียดละหามไปในเตอร์ได้กระหายไปในเตอร์เราดอกบานเดือดเตะเกมมาดองเหลี่ยนหลอนหมดกิตาเกบานดอกตรอยให้กิตาบานทานสัวตาให้เกทาโคลนเกบานทานซัวในออสเตรเลียนะในสโลธมานะปีมลสีหกสีบอลนี่เดินไปบานแต่ออสเตรเลียมาลองเกทาเกบานทานซัวให้เกเรนสโลทราเนาะเกมอกขมายไปจีแต่จังเตอร์ยมกันเบอร์ทานซัวบอกเกนกิเกตพลายจันยังยมแต่ลอยหน้าแต่เราปันเราปรุงนะยมทัวร์ตะตังคมยมบานสโลยมกาเตวดาตังวะยมกาเตวดาตังวะธรรมะก็มันลำบากเลยเมียนได้แต่ลำบากยมแต่เราทานซัวหน้าช่างไงถึงก่อนไอ้ทานซัวไปเจ้าบอลยมปูเตวดาเป็นเมียนใบยมเตวดาเมียนใบปูเตปะเป็นเมียนใบตีมวยกาธาสามะเตเตปสามะเตเตปนั่นคือนานายมโอ้ตาจะจับมิโครเตะยมสตาร์ทสไลด์มาแล้วยมอาจารย์จะมิโครเตะเลยยมคำบรรพราเป็นยมอาจารย์บ้านอ่ะบัตรบ้านใหญ่เต็มก็เตวดามาปูแกหาธาสามะเตเตปคือปูดิเชียนี่ยมปูในเมียนตรอบในเมียนตรอบเจริญนะหาธาเตปดาได้สนามบานปรุสัมนายกามมาสกปรกก็สบู่สบายสามะเตเตปในสามะเตเตปมันเลิกภายในยังนะปูในเมียนตรอบเจริญนะในเดือดรุ่งสู้หาสามะเตเตปในยุโรปใต้การสามะเตเตปโดยสมัยฮุนไซน์หาสามะเตเตปบานหนึ่งโลกสามะเตเตปนะจะตกทากรเมียนนำนายเมียนสะเมียนลุยเมียนกะเจริญยังนะรุ่งเดือดรุ่งยังไงปู่ในเมียนการมกุลสมบูรณ์สบายแกอาจจะทำมาเตะเตะบ้านทำมาเตะเตะนั่นคือมันดูเยอะเนี่ยเตะด้านไปจะบอลยมทำมาเตะเตะดาวเปลเตะด้านตีปีกหาธาโอปปาติเตะโอปปาติเตะนั่นคือสำนักโยปุสัตว์ได้เอาชุมพลเตะด้านนั่นเต็มรองเมียนกำนันเมียนชีวิตเมียนไอ้เนื้อสัตว์ทำเซนดีเยอะเต็มรองปู่เตะบอลเตะด้านนั่นเมียนไหนไปเดี๋ยวปองตัวสัมไนท์ทอปองไนท์ทอตัวปราบอย่างไรสำหรับทอสไปดูขึ้นเนี่ยนั่นคือปุ๊บเอาปาติเตปปาติเยิ้งเมียนเตปไม่ได้นะเตปดาเยิ้งคือเนี่ยเมียนไปเจ็บบอลเนี่ยได้เมียนตรอบใจวีโดนการสอนบอลไทยจะท้องแค่ตาปุ๊บปาติเตสมาติเตปดอกเปลเนี่ยเจียเตปบอลเตเทวดาเต็มน้องกับฮาธาปุ๊บปาติเตปเมียนเตปมวยเตี้ยได้ออกจากเจนนั่นกับฮาธาเตปเตเวเตปเตปเตปเลเตปคือปุ๊บเตปดาเมียปรุงต่างหลายหายไปองค์เตปเลเตปจีกับปูเตปดาเลเตปดามนุษย์เลมนุษย์ปรุงเลปรุงนั่นคือเตปเตปเมียนใบนั่นเตปเตปอุปาติเตปสัมมาเตปเยอะเมียนตาสัมมาเตปแม่รูนเอสรูแล้วฟูโอซาลีทาเคสัมมาเตปไว้เกรูนเอจอยก่อนจะทั้งไงนี่คือจะทั้งไงซ้อป้อทำไมเมียนขมาเลยยมมาใจซ้อปะไปเต้จบกกเต้ใหญ่ไปเรื่องเต้บดาเต้จะเราเรื่องไงจำรานป้อนยมมาทำมาเมียนไอเต้ใหญ่เต้เต้บ่ยมเจ้ารวมเมยมไอสะโซ่ไอบ้านยมไอสะโซ่บ้านโซ่จะทอไอเบ่งดาวในบ้านไปยมในระบบยมเธอกาใช่ไหมมามันจะใส่กายประมาณไงเราจะเอ็นจิ้ง